Qheswamanta qheswaspaj. Qheswa parlayninchejpi yachakoyqa may misk'imin. Kunantaj yachaqakunachej. Imaynalla kashanki wawqey panay walejllachu? Ñapis uj kutitawan khuskallañataj Diospa simi nisqanmanta yachakunanchejpaj. Kay kutipiqa kinsa imasta yachakusunchej. Ñawpajtaqa Diosta yupaychana kasqanmanta, qhepantataj Diosmanta mañakuna kasqanmanta, chantá Diosman pachis nina kasqanmanta. Ajinaqa manaraj Diospa simi nisqanta kicharishaspa, kay imataraj willariyta munashayki. Sucre yuraj llajtitapiqa iskay orqhokuna tiyan yacharqankichu? E, chay iskay orqhokunaqa kashan Sika Sika Churuquella nisqa, may rejsisqa orqhokuna kanku. Sika Sika jamun qhishwa palaymanta, Sikha Sikha nisqa. Sikhaqa mulliman wicharikun, uj khuritu, mayqenchus manchay pelorarita. Paytaqa mana pipis tupallanmanchu. Tupajtinkoqa payqa k'araykuchin makita imallatapis k'araykuchin uj p'unchay enterota iskay p'unchaytapis. Chaymanta jamun sikha sikha. Castellanopi parlayta mana españoles atirqankuchu. Chayrayku nerqanku sika sika nispa. Chanta churuquella parlaypis qhishwa parlayllamantataj jamun. Ch'uru qhella. Ch'uruqa caracol nikun castellano rimaypi, qhellataj flojo. Caracol flojo ninku castellano rimaypi. Ajina kashan chayta willariyki. Chanta Churuquella nisqa orqhoqa 3000 metros kashan sobre el nivel del mar. Patapi kashan. Chanta kay orqhopi kashan imatachus willariyta munashayki chay. Kay orqhopi kashan kay lanti sutiyoj Sagrado Corazón nisqa. Kay orqhomanqa chayanku 12 estaciones nisqata pasaspa. Chaywanpis ninku Señor Jesucristo 12 estacionesta pasarqa chayta kikinta ruwashanchis nispa. Chanta kay orqho patapiqa paykuna yupaychanku kay lantita. Chanta chay lantimanta mañakunku. Chanta imapis qhatirejtenqa chay lantiman pachis ninku. Ichapis ashkha runakuna kayman wicharinku. Astawan yachananchejpajqa kay lantitaqa runakunalla ruwarqanku. Kay runa sutin karqa Luis Zagarini, mayqenchus cónsul karqa Romapi boliviano. Pay fundicherqa kay lantita. Jaqay Casa Langana Napolis nisqa llajtitapi. Chanta chaypi waj runa yanapakullarqataj, sutin karqa Fray Tomás Jaspe, procurador convento de la Recoleta. Pay supervisarqa nisunchu qhawarqa, qhawayninpi ruwacherqa kay lantita. Chaywanpis astawan yachananchejpajqa ñan wicharin chay orqo puntakamaqa. Chay ñantataj Runakuna ruwarqanku qhishwa masinchej runakuna, paykunata llank'aykucherqanku. Chanta chay wata kuraj kamachej kay Bolivia mama suyunchejmanta kasharqa presidente Bautista Saavedra, paypa uranpi kay imata ruwacherqanku. Kayta willarishayki imaraykuchus Runakunaqa kunankama yupaychayta qallarinku kay lantita. Chay lantimanta mañakunku, chay lantimantaj pachis ninku imallamantapis. Chayta yacharqankichus manachus. Ajinaqa Diospa simi nisqanman risunchej. Imatataj Diospa simi nisqan niwanchej kay imasmanta? Ñawpajta risunchej Éxodo nisqa qhelqaman 20 t'aqapi kinsa kaj chhejllayninman tawa kaj chhejllaynintawan ñawirqosunchej. Nin kay jinamanta: Noqamanta jawa waj diosniyki ama kachunchu. Ama ni ima lantita ruwakunkichu, ni cielopi kajman rijch'akojta, ni kay pachapi kajman rijch'akojta. Nitaj yakuspi kajman rijch'akojtapis. Kaypi nishan Diospa simi nisqanqa ama ima lantitapis ruwakunkichu. Jaqay orqhoman orqhoykunku chay lantita ruwakojkunaqa mana kay Diospa simi nisqanta kasukunkuchu. Paykunaqa chayta yupaycharinkuraj, kusirikunkuraj chay ruwayninkupi. Paykunaqa chay lantita yupaychanankupaj chayman churaykunku. Diospa simi nisqantaj nin, Ama waj diosniyki kachunchu noqamanta jawaqa. Ima ninkitaj qan, wawqe masi? Kay paykunaj ruwasqanku allinchu kashan? Chanta nillantaj Diospa simi nisqan jaqay San Juan nisqa qhelqapi 16 nisqa t'aqayninpi juch'uy kaj chejllaynin 24 chaypi nin kay jinamanta: Kunankama mana imatapis sutiypi mañakunkichejrajchu. Kunanqa mañakuychej jap'inkichejta, sonqoykichej kusikuywan junt'asqa kananpaj. Señor Jesucristo yachachisqasninman nishan, kunankamaqa mana imatapis mañakunkichejrajchu. Kunantaj mañakuychej. Chaypi yuyaychayta qoshawanchej paypa sutinpi mañakunanchej kasqanta. Imallatapis mañakuspaqa mana lantej sutinpichu, mana chay lante Sagrado Corazón mayqentachus churukillaman orqhoykunku chaypa sutinpichu. Chanta nillantaj Diospa simi nisqan, jaqay ñaupaj kaj carta Tesalónica nisqa iglesiaman chaypi. Jatun kaj t'aqaynin phishqa, juch'uy kaj chejlaynintaj 18, chaypi kay jinata nin: Imapis kachun Diosman graciasta qollaychejpuni, imaraykuchus chaymin qankunapaj Cristo Jesuspi Diospa munaynenqa. Imapis kachun, wakenqa lantitapis yupaychashachunku, wakenqa jaqay orqo churukillamanpis wicharishachunku. Imanintaj Diospa simi nisqan? Qankunaqa Diosman graciasta qollaychejpuni. Imarayku? Imaraykuchus chaymin noqanchejpaj Señor Jesucristopi Diospa munaynin. Mana noqanchis pachis niyta qosunmanchu jaqay lanti Sagrado Corazón mayqenchus kashan jaqay orqo churukilla patapi chay chaymanqa. Noqanchis pachis niyta jaywananchej tiyan Diosllaman. Ichapis kayta qan mana yacharqankichu. Chaywanpis ichapis yacharqankiña. Chaywanpis yuyaririshanchej. Kinsa imasta ninchej, noqanchis Diosllata yupaychananchej tiyan. Chantapis nillanchejtaj paypa sutillanpi Señor Jesucristo Churin sutillanpi imatapis mañakunanchej tiyan. Chanta Diosllaman graciasta qonanchej tiyan, payllaman pachis niyta jaywananchej tiyan, mana waj lantikunamanchu. Wakinkuna yupaychachunkupis, wakinkuna waj wajkunamanpis mañakushachunku, noqanchejqa mana chayta ruwananchejchu tiyan. Ichapis kay kayta qan uyarimushanki, manaraj Señor Jesucristota qan sonqoykipi jap'ikunkirajchu. Qanpajpis kayta ñawiripuyta munayki. Jaqay San Juan jatun kaj t'aqaynin 15, juch'uy kaj chejlaynin 16 chaypi nin, Diosqa chay jinatapuni kay pachapi kaj chhikata munakusqanrayku uj k'ata churinta qorqa. Ajinamanta pillapis paypi creejqa mana chinkayman renqachu, astawanqa wiñay kawsayniyoj kanqa. Kayta jap'ikunayki tiyan, wawqey. Qanqa Señor Jesucristopi creenayki tiyan. Chaywantaj qanqa wiñay kawsayniyoj kanaykipaj. Kay jinata nin, Diosqa mana kay pacha runasta juchachananpajchu churinta kachamorqa, mana chayqa paynejta salvasqa kanankupaj. Ajinaqa paypi tukuy creenanchej kashan, paynejta salvasqa kananchejpaj. Chaymanta mana noqanchej yupaychananchejpaj, nitaj pachis ninanchejpaj lantikunaman. Mana chayqa Diosllaman, paylla atiyniyoj, payllaman tukuypis k'umuykukunanchej tiyan, yupaychananchej tiyan, payllamanta mañakunanchej tiyan, chantapis payllaman pachis ninanchej tiyan tukuy ima kawsayninchejmanta, tukuy imata churapuwasqanchejmanta ima. Ajinaqa kaykamalla khuskapayariyki wawqey panay, sichus Dios munanqa chayqa uj kutitawanpis khuskapayanarikullasunchejtaj. Chaykama kachun Diospa saminchaynin urallapi purikushaychej. Ajina kachun.